this today challenge is mag-sing the letter challenge, which is kung kinsa sa amo ang mauna maghula, dapat hulaan niya nga mga kanta is tong bagito na mo dalawa nga mabilin me. So for example, A sa iya tapos B, tapos mag-isip dayon ang manguhula kung unsa na kanta ang naga-start sa A o mag-last sa B, o di kay pwede siya pagbaliktad. Kaya ang ginatawag na sing the letter challenge. So once na dili mahulaan in 5 seconds. Okay, ready? Ready? Kagad. Kasi ano maghula? Ano na lang ka na? Oo. Ang magkaiba siya ang maghula ha. 1, 2, 3, go. Sige. Uy, pag agtikin yung sagot na A, B, Sige ka mo magbilang. 1, 2, 3. J. Ha? Uy, kusgapad na niya. L. Sige, 1, 2, 3, go sabay mo. 1, 2, 3. M. Malunggay pandis. Malunggay pandis. Malunggay pandis. Ay, M, L, Sige, ito yung next. Ito yung next magkulat sa inyo. Ano na lang, Bumi, ang magkitay magkaya siya ang magkulat. Sige. 1, 2, 3, go. S. 5, 4, 3, 2, 1. Wala na lang. Sige, kita. Kinsay na sa magula? Ako na lang. Sige, kita. 1, 2, 3, go. L. 5. Paano? Ayan. Kita, kat. 5, 4, 3, 2, 1, A. Ale, nasa langit na ba ako? Nasa langit na ba? 1, 2, 3, C. E. Ha? Wala ko kaya doon. Gusto martin niya diri day. 5, 4, 3, 2, 1. C. B. C. Ang martin niyo. C. 4, 3, 2, 1. Y. F o Y. 4, 3, 2. Yate. 5, 4, 3, 2, 1. E. E. 5, 4, 3. It. Like it. You say next. 1, 2, 3, S. F. Slap. Okay. 1, 2, 3, A. Ay, sikat ka din. Sorry. 1, 2, 3, A. No. Mama! Ikaw na, ikaw. 1, 2, 3, go. A. M. A. Nana. 5, 4, 3, 2, 1. Mama! Kamusta ka na? Wala mo pinagawa na wala pa din. 5, 4, 3, 2, 1, B! Uy, nausa naman. 5, 4, 3, 2, 1, A! A ug I. Ayun. Ice cream, chillin'. Ice cream challenge. Ay mo maghingan. Di ako Ay,
3. Wait lang. 1, 2, 3, go. H. Has been love, but it's over now. Hindi ko to, has been love. Sige. Next. Kita. 5, 4, ay, kina. 5, 4, 3, 2, 1. L. Ha? A. L og A. Ahas mong doon. Ahas mong doon. Ay, ko labinibirot siya. Binibiro. Sige, next. Kita doon. 5, 4, 3, 2, 1. R. R og P. R-I-P. R-I-P. Pare. Ay, pare. P-it pala yun. Sige na. 1, 2, 3, E. Go. B. Uy, pagsabay daw mo duwa, marap mo ano. 1, 2, 3, I. H. Uy, Sabay kasi! sabay ta. 1, 2, 3, S. L-O-S. Last Christmas. Letter to Lemon yun! 5, 4, 3, 2, 1, B. Wala. 5, 4, 3, 2, 1, A. A og S. 5, 4, 3, 2, 1. 1. Wala na lang. 5, 4, 3, 2, 1, R. I. 5, 4, 3, 2, 1, B. Noong sa naman mo. May man ka na pero ano mo ako ganyan. Yeah. Cut. 5, 4, 3, 2, 1. S. P. Noong sa naman mo. Kagaina pa din sila mga ano. Sabay gani. 5, 4, 3, 2, 1. P. Po. Wait. Yeah. 5, 4, 3, 2, 1, B. B-E. Oh. Biik. 3, 2, 1. Oh! Beneberot. Che! Sige. 5, 4, 3, 2, 1. A. R. R og A. A-R-A. 5, 4, 3. Hoy, manggod to. Iri ka dra. Iri. Airy. Sige. Got 5, 4, 3, 2, 1. O. So the first time. So the So. 5, 4, 3, 2, 1. J. J. Ito mo siya kanta. Oy, Jojo. Yeah, sunod. Kamo. Ay, Kamu. Sige, 5, 4, 3, 2, 1. L. L? N. L say mo? N. N. L og N. Lani! Oy, L! Buang! L og N!
lani. Ulay lani do. Yeah. Next. 5, 4, 3, 2, 1. J! G.A. Patakarangan mo dulo.